Kasama si Henry Maceda. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nem, ano na kita? Padre, Ano na ngaya, boy? pinky on mo, baby. Sa pintiun mo, baby. Aping... Ano na ngaya kita, doy? Nataulit-ulit kita, doy. Grabe na ngaya ang kanta mo. Kasi bago pa, ulit-ulit na ngaya si girl kikanta. Mapapaas na. Mapapaas na ngaya. Mapapaas na. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Lunes, petsa sa iskan bulan na Oktubre 2025. Sabay niya to mga tugang si Chief Ramir Tanay sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz sa Maribela. Kasabay niya to dyan si Boy Mata. Kasabay ang panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Angel Mustasa, Alan Mario, Karen Ala, Joshua Bino, asin Jomar Bien. Inipan sa indong amigo sa radyo, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kay sarap magising ng umaga. Kumusta po ka mga boss? Medyo mauran-uran Nagatagaturo tagdo mga tugang ng uran sa tuya at tabing kapalibutan. Magandang morning! Hello, how do you do? Kumusta po sa tuya ng mga padaba na mga senior citizens? Ang sa tuyang padaba ng mga kasambahay? Ang sa tuyang padaba ng mga teachers? Maray na aga po sa Indogabot. Mga travelers ngunyan, maray na aga. Ingat-ingat po kamo gabot. Alright, sige. Para mong tanangunan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas na medyo napahaloy sa ko. Nagkahaloy sa kuya pag makeup nagkakahaloy sa kuya pag makeup talaga pagkaaga. Aluyon sa makeup artist me. Aluyon nun sa makeup artist me. Di ako nakakaloy. Di ako pwede maghampang sa camera midig din na yung makeup. Tanag ano yun sa kuyang angog mina-reflect. Iba naman yan sa rahutan mo Iba naman yan sa rahutan mo niya na aga Good morning! Hello, how do you do? Nasa linya po mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya, Angel Mostasa sa buena manong Bareta. In the morning! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayong mga paraan tabay. Sa mga dugang tapapong pareta, nahampangon yan sa kasong frustrated homicide. Ang sarong construction worker matapos na manaksak ini sa nakalis daw sa Purok 3 sa Barangay Orosite, Legazpi City. Sa report, VP, na ipinaluwas ng Legazpi City Police Station, mantang nasa impluwensya nin alak, nag-abot ang suspect na si alias Cardo, 38 anyos, asin residente ka na Barangay Rawis, kay banan sa iyang barkada na si alias Ron, sa harong kan biktima na si alias Ben, 59 anyos, kan Barangay Orosite. Kan bigla na sanang nag-iskandalo ang suspect. Ay, nako. Asin tiba para hanap, VP, an sa iyang ina, nawara man daas sa lugar. Bigbalo man kan biktima na awato ng suspect alagad. Baras na sanang inugbukanin saksa. Ay, nako. An biktima, May dahilan sugon. para magsapara, inininlugad sa tuong braso. Makalisan insidente, tulos man na naghali ang suspect sa pinangyarihan asin na dinara naman ang biktima sa ospital asin naghagad naman sa mga ninhagad nintabang sa mga barangay tanod. Positibo man, VP, na itinuro kan mga testigo na si Aldras Ron, ang suspect, dahilan para dako po inikan mga tanod asin i-turn over na sana sa mga nagresponding kapulisan. Sa pagbisita kan mga investigador sa biktima na dinara sa Legazpi City Hospital, duman, VP, na pag-araman na nagsaparaan na biktima ni na 12 cm na laba ni lugad sa tuong braso niya. Alagad matapos man na bulungon kan doktor, nakaluwas man sa sa ospital. Nangunyan, ang suspect na nasa kustudya kan hepatura para sa magakanigong disposisyon. Okay. Yan, Henry, ang mga duwang tao pong informasyon hali sa luwas, from Staza DCG. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Karen Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Karen? Hello, VP Henry. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP. Good morning sa to- mga... Okay, go.
Lahi pa mas dati man at yung nabanggian Post Division Office kan Albay. Pangaming ipabot ang mga donasyon sa Post Division Office kan Masbate. Pagsiring iyan sa mga naapektara ng mga estudyante asin mga maestra kan pagratado kan bagyong upong kan mga nakaaging aldaw. Sa entrevista kan BCGB News kay Froilan Pena, ang tagapagkaramkan na sabing dibisyon, sinabing alas 6 ng pagkabanggitaw sa DP Henry, babagkasun kan mga grupo kan STO Albayan, Isla Provincia, panganing personalmenteng itaw ang mga donasyon asin tabang, partikularmente sa Dako Integrated School kan Post Division Office kan Masbate, asin Kalolod Elementary School kan SDO Masbate City, na kumpesto nin mga learning kits para sa mga estudyante, mga printer para sa mga maestra, mga bado, asin mga madali rulutuo na mga pagkaon na base sa SDO Masbate, iyo ang kinakaipuhan kan mga ini. Susod pa kay Tena, sa tulong aldaw na magiging deployment kan mga ini, nakatalaan man na magkarabangan ini sa paglilinig sa mga nasabing eskwelahan. Ang tabang na iyan kan SDO Albay, inisyatibo para sa mga estudyante, eskwelahan asin mga maestra na dahil nakasalbaraan mga kagamitan asin pagkabuhay sa pagratado kan bagyong upong. Yan ang report, Karen Ala, BCGB News. Salamat Karen sa report. Good morning kay Pading Ray Romero. Sabi ni Pading Ray, huwag kayong maghiganti. Mga minamahal, bigyang daan ang galit ng Diyos sapagkat nakasulat, akin ang paghiganti, ako ang gaganti, wika ng Panginoon. Roma 12:19. Blessed Monday everyone. Salamat tabi pa di amigo. Sana masayang araw mo ngayon. Masayang masaya pare. Masayang araw ko ngayon. Yan ha. Alright. Mientras tanto, good morning kay Busing Leonito Gaviria. Maray na agad tabi amigo. Jinggiri. Tama daw. Garo ba ko? Pwede mo i-white balance ang shirt ko. Gari ko ano? Kumusta mo sa monitor ko? Ha? Kumusta dyan sa monitor ko? Gari ko. Tama dyan sa imo? Tama sa imo ha? Sa TV lang yan. Sa TV lang. Kaya nagalit ko na. Gari sige. Di mo na kayo pali white balance kayo. Okay na yan. Basta sinabi mong okay na. Ako doon mahiling. Garo nga doon. Basta sinabi mong okay na. Then akong digdiman lang pala. Digdiman lang sa lokal. Okay. Okay. Sige po. Good morning sa mga viewers natin sa Bilog na Mundo. Yan ha. Alarmario na sa linya. Good morning Padingal. Pasok. Morning, Pade. Talagang siseryosohan na kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi na maaksyonan ang problema sa mga badyaw. Susog sa informasyon sa aga, magkakaiguanin meeting si Mayor Isyam Ismael asinan DSWD, sirimana ni Papang Concern Group, tangani na ma-resolveran ining naglalalang problema sa mga badyaw dahil talagang nagiging pastidyo na paminsan sa mga sibilyan kung ano-anong pinagigiribo na ikinakakapastidyo kan iba-ibang sektor, lalong-lalo na sa transportasyon na mga pampasaherong jeepney. Sa aga, pinag-schedule na ang meeting kani para pag-isipan kung ano ang tamang remedyo dahil talagang sangunyan sibot si Andy Marbella, kan task force, kalinigan nasin kaayusan na maayos ang sitwasyon dahil kan saro naman, kan Sabado, diyan naman sa merkado, nagparapasaraway ang mga badyaw, kaya sinibot naman siya, hindi kisamo-samo. Pero anyway, sa aga, ayan ang pag-urunan kung paano resolveran ang problemang inidigdi sa Ciudad de Legazpi manungod sa mga badyaw. Iyan pa niyan, Bongkaras kan informasyon, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Alright, marahil na bareta yan May nahiling na kitang solusyon, may kinaraman po dyan sa mga concerns kan mga badyaw Hindi po mga tugang sa Ciudad de Legazpi. No? Sige po, go on, tabi Mayor Hisham. Yun na yan. Ano yun iyan sila para taram sa tukan sa mga listeners. Kuda pig-report ani ko ni. Garo ni Joshua o ni
Angel. May kinaraaso mga concern dyan sa biglang minasarakat sa jeep, mga aray kiurumpat, at biglang minalokso habang nagdadalaga ng jeep. Iyan, ha? Alright. Pading Jimmy, nasalita, may report. Kami, Jim. Sa BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, mahampang sangunyan sa kasong statutory rape ang sarong 64 anyos na lalaki sa Libon matapos nakaso hapon bandang alas 2 Ay, in nako. pagkahapon na agihan kan na biktima ang lalaki sa sarong abandonadong harong. Inapod siya kay ni dahil managpipinsar ang minor de edad na may maraot na intensyon ang suspect pagkrani biglang ginabring palaog sa harong ang biktima Ay, nako. habang pigigibo ang maraot na gibo maray nga ni tanahiling ini kan tugang kan 14 anyos dahilan para dumulag ang suspitsado. Tulos nagsumbong ang biktima sa magurang asin tulos man an magurang kay nag-aksyon nagpasiring kay baan aki sa ipaturakan na Libon PNP partikular sa Women and Children Protection Desk kung sa tulos inoperate kan Libon MPS an nasabing gurang nasusog ini bibi kinahaponan tiklo Ay, ang nako. suspitsado kung saan sa ngunya nasa poder na ini kana Libon PNP sa pamamayo ni Police Major Roberto Flores Jr. mantang ang kakahampangon na kaso kay ni iyo ang violation sa Article 266-A kan revised penal code susog sa Republic Act 8353 Anti-Rape Law of 1997 as in Republic Act 7610 Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Haloy nang day kita kay mga baretang araw kay ning unyan sila naman Yun, ang kutwa. luwas na naman, Ang araw kay ning pangyayari sa Nagyan ka, BBB. Jimmy, na minor. Ah? Usually, below 12 yan eh. 12. Minor, 14 anyos. 14 anyos? Ay, nako. Okay. Gapula siya kaniki Oo. Giro na yung bail yan ah. Nobel ini. No bail yan. O Okay. Di naman. Okay. yan ta BBB ang sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises sa panginginot sin pamamayon ni Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio basta radyo PYC Enterprises makukuha dyan sa Orosite. Tama, Orosite? Orosite, Legazpi City. Legazpi City. Yan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Sabi ni Dr. Olbendian, tama ka, sir. Adi, 54 years old, pangyari sa Mauraro. Sige, sir. Salamaton, Dr. Olbendian. Good morning, Tabi, my friend. Ha? At saka, good morning kay Dr. Glenn Isip na Matana. Dr. Glenn, Dr. Bato, maray na agad tabi sa imo, amigo. Kumusta? Long time no see, ah. Mientras tanto, ay sandali lang. Ay si Padingmar, di ka magiro dyan, Joshua. Si Padingmar na muna. Si Padingmar na muna ang ilog ta, ha? 5:34. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon tanon mga headlines in the morning. Good morning, Padingmar. Good morning, BP. Good morning sa mga tawantabay. Headlines unyan. Senador Cayetano hinirit na magdimitir sa pwestong gabos na opisyal ng gobyerno asin magkondukta ng snap eleksyon. Nyan. Sus ko, nag-iiba na, nagagabat eh. Para nagagabat. makabalik ang tiwala kan tao. Senador Lacson, ma-resign na bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee. Napano ito si Amigong Ping? Ang sabi niya, kung sa mga bases nga yata ka mga pagtuyaw kan netizen, dahil ako kan mag-pressure. Pero kung ang sarili ko na yung mga pag-iriban dahil ng tiwala sa ko, Iyo man ang gagawin. the best choice nga is maglusat sa Diyan man ako saludo kay Ping Lacson. Oo. Diyan man ako saludo sa Tapos iya nga, igwa pa nga yung mga infighting sa lahok. Diyan ako saludo sa iya. Ariyan, sa lahok kan Sa lahok, Senado. Senado. Pagkatapos, so, pigahagadanin din sa DOJ na tell all na mga bahayag kan mga itong
nagtestigo, dahil man da sindapig na tao. Ayun. Okay? Okay. Kaya na sa investigasyon sa anomalya sa flood control projects, dahil dapat idalion, sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Cardinal Luis Antonio Tagle na alarma sa padagos na nagagrabing korupsyon sa gobyerno. Senador Jesus Escudero handang simbagon at isinumikir na show cause order ng COMELEC. Mantang SK officials pwede nang makakuha ng civil service eligibility sigon sa Civil Service Commission. Kawaran ni monitoring as in evaluation sa mga proyekto dahilan kang pagdakol ka mga gusto sin substandard na proyekto. Lakson dahil mapundo sa paglaban sa korupsyon, mantang ICI dapat na magduplikayot kasunod kan planong pag-resign ni Senador Lacson bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee. Garong flood control corruption sa DOH na bulgar, anti-corruption advocates, iimbestigira naman ang korupsyon sa health department. Mas kanuna sana ni. Mas gisahin na sana. Karalakop na. Ayan, sampulong tripulanting Pinoy alis sa inataking MV Minar Bagrat. Ay, naku, na pa nito. Nakauli na sa nasyon. Kay Eric man, ano? Nakabalik na. Kabalik na? Okay. Alright, Department of Justice, ipinag-ordin ang paghahanap kay Orly Gutesa na nag-imbulto kina Romualdez sa Cinco sa anomalya sa flood control. Ay, nabubara ito? Dahil nadama ko ako nga ina. O paguna ko, kung kuan ito, naka-house? O... Dahil, pig-presentar mo. Pagkatapos na mag-presentar naman, nawara? Oo. Pig-imbitar ako sa kan DOJ na magdumang ka ngayon, tanganing mabalidar yan ang mga akusasyonis mo. No, nawara pa lang. Dahil na nagduman. Nako. Kaya, pig-orden sa NBI na hanapon. Kung ngayon. Okay. Sa padaranan supina. Alright? May aumento sa aga. Pira? Posibleng umabot ng 90 sa imo. Ay, pangyari sa mabag. Nagaparahalip. Sa mga Jing, mga 20 na. Nagaparahalipot na dumanon ta. Nagaparahalipot na eh. Gara-gara. Pero ang sabi baka Nobyembre o Disyembre, bumaba ka, madagdag na OPEC Plus. Ba't ang diferensya pa rin kang gasolina budak diesel? Wala na. Nung gani, pantay na baga? Gano'n naman makabalikan na di. Nahalang tao ng diesel. Pero wala na yan. Hindi na yan talaga. Halos magkapareho pa. Nagtang piso. Nugad mahal ang crudo. Nugad mahal ang gasolina. Dahil na yan. Adi. Okay. So, yung baby. Abangan na lang at yan ang final kayan. Di kuryente. At yan ang final. Alas dyan na ito. Sa araw mo dyan to. Para mo sa final na anunsyo manong dyan sa increase. Na naman 7 beses na. Yeah. Na pag-increase ng presyo ng diesel at kerosene. Ay, nako. Alright, from News Base, sa pangarang POS Enterprises, hanapan sa na Mr. and Mrs. Raul Almerisa Calio, dyan sa Orosan Tigas ng City, sa radyo POS na yan, 24/7 konektado como maski daing load. From News Base, sini po si Martela. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Para halipot ang travel tadjing ano. Pag nagpara mal ang presyo kan gasolina, naghalipot ang travel. Hello, good morning Sir Ariel. Magandang umaga po. Yes sir, on air ka po sa satuyang programa. Go ahead po sa latest forecast ngunyan na daw. Para po sa satuyang weather forecast ngunyan na daw ni Lunes. Nakaka-apekto naman sa Southern Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samantala, ang update man sa bagyong nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility, ini yung may international name na Halong, as in nasa kategorya man na Severe Tropical Storm. Puring namatan man ini sa distansyang 2,105 kilometers, sirangan norteng sirangan kang extreme northern Luzon. Igway ninyo yan, kusog ng Doros na haran sa sentro nag-aabot sa 100 kilometers per hour, as in may pabugso kan Doros na nag-aabot man sa 125 kilometers per hour. Maluyo ining naghihiro sa direksyon na panorteng Sulnupan. Sa ngunyan, nababa man ang tsansa na maglawag iniyo sa Philippine Area of Responsibility. As in kung maglawag man ini sa Philippine Area of Responsibility, inyo man, di man direkta makaka-apekto sa anuman na parte kan sa tuyang nasyon. Sa maghapon, ang Kapikulan, dahil man sa mga localized thunderstorms, inaasahan na makakaigwanin bagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may pulo-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagtaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na halik sa norteng sirangan ang mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan.
Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon, 23 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang seldang nagsira ang alas 5:35 nin aga, masulno pa dyan alas 5:32 nin hapon. Halidigdi sa Dewes di Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Halid dyan sa Pag-asa. Nagdadamog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga birthday greetings po, susundan tayan. Taon-taon lang, mga tugang aramon tamo na dagdag pang report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba ang Mega Force Patrol. Joshua Bino. May dagdag na report. Basta Morning, Henry M. Joshua, good morning, Josh. Yes, baby. Good morning. Morning. Good morning sa mga barantabay. Sa dagdag niya tong bareta, matapos magsapar nin tama nin saksak sa iyang daghan, idinalagan BP Henry sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang 56 anyos na lalaki, Pangyari. residente Canporok 5, Barangay Piña Francia, Daraga, Albay. Ang suspect sa nangyaring insidente, matuang tugang kan biktima na residente man kan parehong barangay. Apura sa 56 anyos na biktima, igwapa ni na sarong nalugadan tabi BP Henry na residente man kan barangay Tula-Tula sa Legazpi City. Pangyari. Susog sa impormasyon na nakuha kan DCGB News sa bahagi kan Daraga Municipal Police Station tabi BP Henry, nangyari na insidente bandang mga alas 5:35 ang pagkahapon kan Sabado, Oktubre 4, 2025. Sarong Police Corporal ang nag-report sa opisina kan Daraga PNP. May ginaraman sa stabbing incident o insidente ng pananaksak na nangyari nga na sa nasabi ng lugar. Nagresponde ang mga personahe kan Daraga PNP. Serarom kan liderato ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang Chief of Police, atin nag-dispatch ng mga personahes para mag-conduct ng investigasyon. Kan mag-abot ang mga operatiba sa nasabi ng lugar, ang mga biktima, dinarara ng BP Henry sa BRHMC para matawan tulos din magkakanigong medikal na atensyon. Sa initial na investigasyon kan mga kapulisan, natag-araman na ang mga biktima iyo ang nagauron-uron. Uminabot ang suspect na matuang tugang kan biktima. Sagod na may dara palang ining matarom na bagay, sinaksak BP Henry ang biktima, tinamaan sa iyang daghan, asin ang sarupang biktima, tinamaan man sa likod na parte kan sa iyang lawas. Pangyari. Sa ngunyan, nagapadagos ang intel asin na investigasyon tabi BP Henry asin sa huring pag-follow up kan DCGB News kasuhapon, pinaghahanap paman ang suspect sa nasabi ng insidente. Yan tabi BP Henry ang dagdag natong istorya kay Baan si Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa Luwaso. So may mga birthday po. I-text na natin ang mga birthday. Papasadahan tayo ng mga birthday greetings in the morning para po sa ikakasaya ninyo mga birthday celebrants natin. Good morning. Mayroong income. Sandali lang Hello, good morning po. Hello, good morning po. Yes, sir. Good morning, Kadoroy. Good morning po, Kadorat. Garo, ataburong ka kunyan ano? Latason ta kang salbatana ka. Alas 5:22. Nagimata kaya akong alas 2:30. Tapos nagsandal ako sa sofa. Pagbuklat ko, 4:45 na. Pangyari. Iba talaga pag nag-edad na. Pag nag-edad, nag-ibang ang pagmata. Mukha pa manggurang. Bago pa, masak. Latason ta ka na. O sige. Aray ko. Kumatik yan kay sa baybay, kang poblasyon. Si Auring na Bikilyo, si Uting Bikilyo. Tapos si Manaynilang Imbudo, lumang sa Malangka. Yeah, okay. Si Tony Bang Balonso,
Tapos si Eden, so anong niya. Uli pa diging customer kung sarawa yun. Oo. Si Rinaldo Balubar Jr. Oo. Sarawa yun ini. Ayo. Lilat sa tolos? Lilat sa tolos? Nagpatimbla kay Mailo. Nailing muna yan. Okay, sige. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Thank you so much. Alright, sige. Oy, good morning pala sa mga, sandali lang ata. I-greet ko yung mga teachers dyan sa Santo Domingo Central School. Nagkamirid bidang ko ini kaso hapon. Duman kara mamshi. So mga teachers dyan sa Santo Domingo Central School. Yan. Mga teachers natin. Ang mga teachers kaya, Chief Ramir, padabaon ko yan. At basta. basta. Padaba ko ng mga teachers natin. Ha? Ay natin, tarong ka ng tugtog na. Ano ba to? Bakit yung nagluwas na sound? Alright, sige po, good morning sa mga teachers natin. Si Madam Fe, yan, nagkamirid bidan ko ni kasapon duman kara Madam Shi, kara Jasmine, na baloloy ta, nakikaon lamang kami kilibre kaso hapon. Pagkakaon ko ito, kimasiramuno na pagkaon, si Pramir Buda. Igo akong nanamitan duman ako na, ano daw ito, sumahamis-hamis baga. Masiramon? Hindi nag-ibog ito. Good morning, Tabi, sa mga teachers kan Santo Domingo Central School, si na Ma'am Fe, Ma'am Beth, si Ma'am Janet, Ma'am Rose, yan ha, si Ma'am Rose. Tapos, igapa kong sarong teacher na midbidang kasuhapo, na-assign sa rapo-rapo. Pasensya na madam, dahil ko po na ako sa pangaran mo ha. So na-assign sa rapo-rapo kasuhapon na namidbidan mi duman habang nag-lunch kami duman sa harong ni Ma'am Shi, ha? Kay Ma'am Shirley Baloloy, yan ha. Diyan po sa Santo Domingo Albay. Sige madam, mga teachers, good morning Tabi. Salamaton ha sa pagkamirid bunta. Salamaton po sa pagdangog ha. Dakulong kaya akong teachers na mga listeners pagkagaga. Thank you, Tabi. Ma'am Fe, Ma'am Beth, Ma'am Janet, Ma'am Rose, at saka, syempre, sa magagom na Ma'am Shirley and Oka. Yan. Si Sir Oka na Baloloy. Oscar Baloloy. Magagom ining doang ini. Si Sir Oka, may kapilyoan man minaistorya. Ganag ka pareho kaming frequency kasuhapon na. Basta na Tabi, Sir Oka, mabisita ko dyan sa imo. Magambugan naman kitang doa. Ha? Ganyan mga istorya mo patigero, haranihon sa katotohanan. At saka kay Ma'am Shi, salamaton po sa lunch kaso hapon. Kaya ba may kasapon si Chief Ramir, si Jerome, si Shara, si MJ. Sige po, salamaton. Tapi dyan sa Baloloy's family sa Santo Domingo Albay. Yeah. Okay? Sa masunod naman pong fiesta, maring akong pagkaunom ni Peka. Paguli pati may bit-bit pa. Kumusta Chief Ramir sa bit-bit mo? Ayos ma. Ikaw naman kibabayan na masyadong garo, gari masyadong halangkawon so adrenaline. Sigandro talaga ni Jasmine. Buda, halat ko na pala si Ma'am Joanna, sorry. Si Engineer Joanna, nalingawan ko sa apelyido ni Engineer Joanna. So, tugang ni Jasmine, nalingawan ko sa pang-apelyido. So, malagom na kaya ito eh. Siyempre, Baloloy siya Kandaraga. Si Engineer Joanna, Baloloy siya Kandaraga pa. Pero, dahil ko nahapot sa apelyido ka ini, ngunyan, tamay agum na eh. Silming naka-smile, si Engineer Joanna. Hello? Good morning. Po. Hindi kita nagkailingan sa kasuapon. Yung ka Santo Domingo kasapon? Oo. Saan ka? San Juan. San Juan? Iba man kayo sunaduman mo? Hindi. Bakit ka kamalig ito? Kamalig. Santo Domingo. Santo Domingo. Dating HRM eh. Dating HRM? Chief. Si Si Ma'am Son. Okay, may dati man ako diyan, hindi ko pag-imbitaraan.
Si Sai, si ma'am, anong ngaran pa ni? Anong ngaran? Sonya. Sonya. Okay. Okay. Lagi na nagkailingan. Nagkariso ko na kita sa kunyan. Oo. Okay. Sige pa de. Salamat ah. Pala, yan pala ikasuapon naman ah. Okay, chik, may Ay, ko inimbitaran. Ganun. Ay, inda. Pangyayari sa Maabaka. Okay? Sige po. Good morning, tabi sa mga teachers natin dyan. Sa Santo Domingo Central School. Basta si Tugang ni Jasmine, si Engineer Joanna. Yan. Engineer Joanna. Buda sa iba pang mga may taga-kumagad akong namidbidan dumang kasawapon para karawan ko so mag-iri na kurulo ko nga kapag uli ko pag-retire ko mag-uroron kita ha. Isumbong ako ito kay Mayor. Sige po. Good morning, Henry M. Teacher man po ako sa Santo Domingo Central. Ay, ano pong pangalan ni Madam? May nag-text May nag-text po digdi. Pag-text up, si Madam, sa pangalan po ma'am, good morning tabi sa imo ha. Sige, salamatong tabi kay Madam Shi and kay amigong Oka. Kaso hapon, mag-agong dyan po sa Familia Baloloy sa Santo Domingo Albay ha. Alright, sige, thank you. Until next time. Iba mina istorya ini. Aram ko na Chief Ramer kung saan si Jasmine nagmana. Kung kaysa si Jasmine nakamana kang style niya. Naraman ko na kay Ma'am Shi o kay Sir Oka. Gari haranihong kay Sir Oka. Pero anong Chief Ramer magayon sa duwa Chief Ramer? Sarin si Sai? Okay. Ako alam ko yung pinakamagayon. Tayo nag-imbitar sa kuya. Alright. Uy, brown out na tao. Sige po, salamaton mga taga Santo Domingo Albay. Good morning, Tabi. Belated Happy Fiesta. Good morning kay Ma'am Melinda Wee. Niyang, ano yan ha? Diyan Tabi sa CMD. At saka good morning kay Jonas Rosal. Try ko po if tama ang number mo. Tama po ang number na nakuha mo. Salamaton Tabi. Good morning Tabi. Happy 30th wedding anniversary kay Mr. and Mrs. Benji Dapugi, Hili, and Emma Hili. Yeah, the best migo. Happy 30th wedding anniversary. Good morning Tabi. Have a blessed Sunday to you and Sunday to kahapon po. Okay, sige po. Salamaton. Happy na tayo. Sige. Bueno. Yaw na si Sarah Tabi, Jeframer. Yung paningit, check mo daw. Wala. Ay, tapos. Wala, paki-check mo daw. Pakayaon eh. Wala. Kaya daw ako. Kasapon, sisimbot na ito, kiuuli na atap. Gari apektado, so, duda ko, Jeframer. Adi, duda ko lang. Natanga niya ako, beta, mahuli kang 130. Anong simbag sa kuya? Anong simbag sa kuya? Masimbang ngaya po kami. Sudah ano pa? Nakatuga ngaya pa ako 130. Iba man talaga. Dapat. Nakatuga ngaya pa ako. Okay. Sige. Sige. Alright. Sige, good morning, Tabi. Kung an aki pigbubutas, ang ama, garo da iman pwede butason, ano? Nata nakarabot ang hapot mo, digdi. Depende, Tabi yan, ha? Alright. Ano man pang butas sa aki? So, ikaw kang kipapaitan na pigbubugtak dyan sa breast, mapaiton talaga siya. Pag nagkuhan sa aki, dahil na siya nautro, kuhan nga ni, mapait ang nanamitan niya. Mapait ang nanami. Ano ka ng pambutas? Buda, anaki, dapat mga 1 year to mga arugan. Pagtagahugiton mo na kung ano, pigusumbil na yan. Ang apod kan sumbil, si sumbil yan. So, primero mong kakaunon, Tabi, para, para kami ka ito, pigsumbil kami ka ina, may mga kulambutan das, mga kulambutan baga. Ano yan, haloy, di mo basta-basta mahalon, ipakaon ki luway-luway na malumoy.
Tapos, ang aki, pag na nakakataram, na mga 4 na taon, na 5 taon na rin nakakataram, napigapakaon dyan, hali sa urig. Ang pipakaon dyan, hali sa urig. Naroon daw mang kusol, lechon ka sa hapon naman ni Ma'am Shi. Masira mo nun, so tinuso kong parte kang lechon. Nagkaon ka, si Premier kang lechon ka sa hapon. Ano kay Ma'am Shi? Masira mo nun sa pakatuso ko kang atong so, nakuha ako ng andalitso. The best. Hello, good morning. Good morning po. Hello? Nawala. Alright. Masira mo. So, yung putido pala si Premier, masira mo. Dahil mo na, ano ba? Nanamitan ko, sarong na. Naaraman ko sana. Alright, sige, sandali lang. Oy, happy birthday. Ay, sandali. Birthday ngun yan. Birthday ngun yan kan sa kuyang ikaduwang aki pala. Birthday ngun yan kan second son ko. Second born son. Si Darren. Naling mo na bako nasingil kita at manay Agnes Gulifardo mapasiring ko ta kami dyan sa imo ta nagtaram ba si Jen nagtaram sa ko si Jen so kay rin may sisibot na kaya madyan ako sa imo bako na fiesta tabi dahil kala mga rin sarong maski di ako naghanda pero may ako may salad ata namimiss ko kaya sabi sa ko ni Jen ma-prepare da sa kisalad na supig sabi mo ba ganito so potato salad na may apple ma-prepare da siya madyan ko ta kami madretso ko ta kami kundi so kaya rin baming saro sisibot masimbadaa o paano kayo dahil na ba kami naka basta madyan ako sa imong Manay Agnes bako fiesta ma-surprise visit ako sa imo dyan sa imong harong ha di ka na maghanda maguron-huron sa nakita mga baka this week ining week na ini ha mapasiling ako sa imo dyan bawian tagata aram ko talaga maano ya na dapat nagyan ako sa imo yo sa imo basta na ito-text taga pagpasiling ako dyan sa imo yo inyong si manang ini pag may free time ako bisitahon ta ka ha okay sige tangani na maguron-huron naman lamang iba ko isa dong iba ko dahil na ako na lang ang madyang gayod na solo ako na lang ang madya baka agdaw ka na madamang kita man ay Agnes sa kuhan sa sigas big dumantag kang inot basta malaka na ngayon matuga ka na naman dyan o regards tabi dyan kay Manay Agnes na Gulifardo buda si Jen at saka basta si Jen o si Nori alright, oy happy birthday nga pala kay birthday kan aki ko ngunyan June 6, October 6 ngunyan so sa kuyang ikaduwang aki na si Darren ang aki ko kaya si Premier puran may Paul kwanyan puro yan inspired by Saint John Paul II puro yan may Paul Darren Paul kung ako nakaaki si Premier ki babae ang ngarang ko kanaki ko is lugarin ka ako nakababayi kay Mrs. kaya ako nakababayi ang ngarang ko ning Christina Paula We got a gift for you. Happy birthday to you. Birthday. Manay Agnes, iyon ang God. Tama ka ng God. Tama ka ng God. Growing older now. Tama ka tabi Manay Agnes ko. Basta na Manay Agnes, madyan ako sa imo baka ining week na ini pag may free time ako, bisitahon ta ka ha. Iyo, bisitahon ta ka. Pero ito text, di ka na mag-prepare, di ka na maganda ha. Bisitahon ta ka. Birthday ko niyang kadawang aki ko si Darren. At ako nakaaking babae. Grabe ang wish ko sa buhay na magkaaki akong babae ko. Nakalalaki lugod ako, puro lalaki. Pero kung ako si Farmer nakaaking babae, like ko po, ano do akong hitsura ko bilang sarong ama, di? Ano daw ang gigibuhon ko bilang ama, ining presenting iningon yan. Happy birthday da kay Darren, sabi ni Mrs. G. Alright, o sige. At saka, si Darren, birthday. At saka happy birthday kay Miss Talia.
older now. Miss Talia, happy birthday. Happy birthday Tabi, my friend. Dati ko ining basta birthday niya, dati ko estudyante ni kay. Pero ang apon niya sa ang apon ko sa iya friend. Happy birthday. Tabi sa imo. Pero na ini ang aki na ini 27 gayon. 27th birthday. Sige, happy birthday. Tabi. Yan sa digdi sa kwan, yan sa digdi sa Legazpi ta. Imimit na sa mga friends niya bod ang mga classmates niya dati. Okay? Sige, happy birthday, Miss Talia. Sige, alright. O Biko, ang mga bareta masunod na. Mga tugang makalipas lang po kan mga patalasta sa tuyang programang Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:04 in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, PRO5 panagos ang paginguha sa paggamit kan sa strategic tool para sa tiwala, transparency at kooperasyon kan komunidad. DSWD Bicol nakapag-distribuer ng 25,000 na family food pack sa 4 na barangay sa Kawayan, Masbate. Totalmente 2,464 family food packs ang nadistribuer man kan Department of Social Welfare and Development sa 4 na barangay kan sinabi ng lugar. Sa lado nasyonal, Senador Cayetano hinirit na magdimitir sa pwesto ang gabos ng mga opisyal ng gobyerno asin magkondukta ng snap election. Senador Lacson ma-resign bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee.
Sa ibang nasyon, pagitas kan kaso nin chikungunya na rehistro sigon sa World Health Organization. Business News, ikapitong sunod-sunod na aumento sa presyo kan diesel asin kerosene ipapautob sa aga Oktubre 7, 2025. Health News, no rice diet aramon ang epekto sa salud sigon sa mga eksperto. GB News Express. News Express. GB News Express. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Padagos ang espersos kan Police Regional Office 5 sa paggamit kan sa ng strategic tool sigon kay PNP Bicol Brigadier General Nestor Babagay Jr. na parte kan sendang operasyon ang impormasyon kung ano ang sasabihon, paano ni papahayag asin kung noadin kay puan na magtaram. Tinawan nindo ni RD Babagay ang tamang paggamit kay ni yun dalan para sa tiwala, pagsiguro ng transparency asin kooperasyon sa komunidad. Piging ganyan man kay ni ang publiko na gamiton ang kakayahan sa pagpapaluwas ng tamang informasyon na magkakatabang sa komunidad. Total minting 2,464 na family food packs na ang na-distribuer kan DSWD Bicol sa apat na barangay kan Kawayan, Masbate bilang parte kan sa ng relief operation sa mga naapektaran kan Bagyong Opong. Sigon kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, 825 na food packs ang naitao sa barangay Nari, 696 sa barangay Luok, asin 576 man sa barangay Punta Bastan, bantang 366 sa barangay Talisay. Apera kay ni nakapagtao man ng asistensya ang mga personahes kan ahensya sa ginibong distribusyon ng relief supply kan lokal na gobyerno kan Kawayan. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Hali po dyan sa luwas Sarong Daragita. Pinaghangaan ngunyan dahilan sa pagiging onesto matapos na iuli ang napurot na wallet na may laog na kwarta. Detalye kay Angel Mostaza. Pigahangaan mo niya sa social media ang sarong estudyante na hali sa Manito Albay dahil sa pagiging honesto matapos na iuli ang napurot na wallet na may laog na sobra sa 17,000 pesos asin mga kwartang bilyares. Ini matapos na ipost sa social media kan Legazpi City Police Station ang istorya ni Cassandra Supat kung saan napurot niya ang wallet asin tulos na ipig-turn over sa ipatura para masusuk ang tagsadiri kay ini. Sa tabang ka mga dokumentong nakuha sa laog kan wallet, tulos na nakontang tagsadiri kay ini asin tulos na informaran kan lokasyon kan sa iyang pitaka. Mismong si Antonio Ondevilla kan Barangay Bunot, Legazpi City ay nagkuakan sa iyang wallet asin sobraan sa iyang pasalamat kay Supat. Sinaluduhan naman kan hepatura sa panginat ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. maging kan publiko na nakahiling kan post dahil sa pagpailing ni Supat sa pagiging onesto, may malasakit sa kapwa asin marhay na pag-uugali. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCG. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, pati nampo sa Manait, Bakakay, Albay. Dapat na turn over sa lokal na gobyerno kan Bakakay, sigon kay First District Representative Crisel Lagman. Karen Ala sa report. Na i-turn over sa lokal na gobyerno kan Bakakay kung matapos na ang ipigpapatrabahong pati ng pupuon sa may Kagbulakaw pasiring sa Manait, Bakakay, Albay kanganing magamit ini kan publiko bako sa pansadiring interes. Sa sarong meeting kan Biyernes, dagit na nagpahayag kaan si Albay First District Congresswoman Crisel Lagman dahil iyan sa patinampo na piggigibo sa nasabing lugar na questionable kung ano ang special sa lugar na iyan na dainganing katawo-tawo, halagad pinatinampuhan nin todo-todo asin may mga solar na ilaw. Sigun kay Congresswoman Lagman, dapat na i-turn over ini sa lokal na gobyerno. Panganing magamit lamang ini para sa mga programa sa turismo, ano pa, asin dahil nasasayang ang sinabing poko mas o menos 4 bilyones na pondo sa patrabaho kan tinampo na ini. Dahil lang kasusog kay Lagman, kwarta kan kaong bayan ang pinangpatrabaho ka ini, kaya dapat sanang magamit ini sa publiko kung in kaso matapos na o tapos na ini. Ang nasabing patinapos sa Manait na daypig papalaugan sa mga tao, tiga-aragrangayan na kan mga residente sa nasabing lugar sa pagsabing puon kan ini ginibo
nagpaparakaw sa nalugod inining sa mga baba na barangay, asin mga eskwelahan, pati ang sistema kan tubig, apektado na, asin ang sinabing kontraktor kaini, iyo ang Sunwest Corporation, Karen Ala, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Mga lunadan kan DPWH, pinurunas na ang pangaran. Aramang tala po kong nata sa report ni Jimmy Nazalita. Na malisyan ngunyan na may kontrobersya sa mga investigasyon sa mga proyektos concern and frontliner implementing agency DPWH ana reparo kan publiko an mga service vehicle kan DPWH na dati may mga marka kan departamento hinarali na solamente plate number na lang anday masabutan sa kunata ang mga markang DPWH pinurunas posible mainit sa mata kan publiko kung kaya habang mainit ang issue pinurunos ng una ang pangaran kan mga vehikulos kan nasabing ahensya dahil manigaran na dahilan sa kontrobersiya sa mga flood controls ang DPWH bilang implementing agency iyo ana mamarakmakan parte kan mga investigasyon na dahil pa nagkakatarapos-tapos. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGB News. Mientras tanto, Municipal Engineering sa Daraga Albay, buga-puga na sa clearing operation kan mga nagkakaralaylay na wire sa palibot kan munisipyo. Joshua Bino sa report. Doble kayod mo niyan ang mga personahe kan Municipal Engineering Office. Katuwang kay ni ang Albay Electric Cooperative siringman mga telco companies para sa pagkondusir kan anti-dangling wire operation. Tanganin ng magkarilinig ang mga nagpakakaralay-kalay ng mga wire sa palibot kan Daraga Albay. Sigun kay Municipal Engineer Fiel Montaliana, kada aldaw nin Lunes, Miyerkules, asin na Biyernes. Schedule kan pinagigibulindang clearing operation katuwang ang mga telco companies asin an Aleco initanganin ng mahidali man an paglinig pagpakaray kan mga nagpakakaralay-kalay ng mga wire sa palibot kan munisipyo kan Daraga Albay an prioridad sigun kay Montaliana ining pigagihan kan Maharlika Highway pinuna na ini dyan sa may parte kan Barangay Banyag asin nagkaigwa naman in clearing sa may parte kan Barangay Binitayan asin nag-aabanti naman ini pasisiring digdi sa may Barangay San Roque asin pasiring sa sentro kan Daraga Albay. Nakatapos kan sentrong mga barangay maglilibot man ang clearing operation ini sa iba pang mga lugar kan munisipyo. Tangali nang mag-abot man an aldaw wara na nin maarat sa matang paghilingon ng mga wire sa palibot kan Daraga Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, accomplishment kan ilihidong official kan Tabaco City, nakali sa sangkatos na aldaw, ipapahayag sa publiko. Bareta kay Jomar Bien. Maaaraman kan publiko kung ano ang mga naginibuhan kan mga ilidong opisyales kan Tabaco City sa nakalis na sangkatos na aldaw. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Vice Mayor Glenda Ongbungao matapos na i-schedule ninda ang report sa tawo kan ikasanggatos na aldaw na pag-survey kan mga ilidong opisyales kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ang ulat sa bayan, iyo ang gigibuhon sa maabot na Miyerkules alaunaan pagkahapon sa UTC Lagman Gymnasium digdi sa Tabaco City. Sinabi ni Vice Mayor Glenda Ongbungao na mapahayag kan sa iyang accomplishment bako sana si Mayor Ray Bragay sa iyang executive report kundi maging ang sanggunian bayan kung saan siya mismo ma-representar asin mapahayag kan legislative report. Inunambitan kan Vice Alcalde na parte ni kan Transparency
kan lukan na gobyerno kan tabako sa saindang pinagigibo sa bilang servidor kan komunidad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 16 minutes makalipas ang alas 6 in morning. Iba pang mga bareta masunod sa lado nasyonal. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:20 na po nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Ipinagrekomendar po ni Senador Alan Peter Cayetano na magdimiter sa pwesto ang gabos ng mga opisyalin gobyerno asin magkondukta ni snap elections bilang solusyon sa kawaran ng tiwala kan publiko sa gobyerno. Sigon kay Cayetano, maski may mga politiko pamangiraray na may tunay na taga-suporta na mangingibabaw ng ngunyan ang pagduda kan publiko sa mga nasa poder. Kaya naman doon kan senador na manggagana ang burokrasya kan gobyerno asin ang mga lokal na opisyal arog kan mga gobernador, alkalde asin mga barangay chairman na iyon may tiwala pa man giraray ang publiko sa inda.
Sinabi niyang imbes na people power, dapat sakripisyo na sana hali sa mga lingkod bayan. Idagdag pa niya na pig-ingganyan niya ang pag-isipan asin ipagpangadji ang mga rekomendasyon na ini bilang lakdang para sa tunay na pagbabago. Madimiter si Senate Pro Tempore Pampilo Lacson Jr. bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee sigon sa iyang pahayag kasuhapon. Ini matapos sabihon ka nagkaperang pag-iriba sa Senado ang sa indang pagdududa sa investigasyon may kinaaraman sa anomaliyang flood control projects. Sinabi ni Lacson na kung may nagkukulang nanintiwala ang sa iyang mga pag-iriba, partikular kung mas dakol na sa indaan dai pa na ugma sa paghandle niya sa Blue Ribbon Committee, naisip niya na pwedeng ang paglusad sa pwesto sarong opsyon. Piglinaw ni Lacson na maski babayaan niya ang posisyon, dadig di matatapos ang sayang advokasya kontra sa korupsyon. Sinabi pa kan senador na pighanda na niya ang sa iyang resignation letter kasin posibleng isumiter ini sa plenaryo sa pagbelda kang sesyon kan Senado. Tinuoyan niya ang paglalakop nin salang informasyon na pigasabing pigaproteheran niya ang nagkaperang kongresista kaiban sina dating speaker as later representative Martin Romualdez asin dating Ako Bicol Party List representative Saldico mantang pigatarget man kan kapasenador ang investigasyon. Magigurumduman na Septyembre 8 kamping salidahan ni Lacson si Senador Rodante Marcoleta bilang chairman kan committee kasunod kan pagbabago sa liderato kan Senado. Tinawanin doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat na hidalion ang investigasyon sa mga flood control anomaly tanganing dai may basura ang kasong isang at kontra sa mga embelto digdi. Sigon sa Presidente, importante ang hararom asin matanos na proseso tanganing dai ni makaraot sa kampanya kan sa iyang administrasyon kontra sa korupsyon. Dagdag pa niya na kaipuan na masiguro na ang mga kasong isasangat may kusog na ebidensya tanganing dai ni madaog sa korte. Kan kasod mang Domingo, Oktubre 5, ipinaluwas kan Presidential Communication Office ang teaser kan pinakabagong episode kan sa iyang podcast. Naaditin marahay si Cardinal Luis Antonio Tagle matapos na naglalala na korupsyon sa Pilipinas, partikular na sa mga proyekto kan gobyerno na pigasabing anomalya sa mga flood control project as in pork-like na budget insertion. Ipinahayag ni Cardinal Tagle na ang korupsyon sarong kasalan na nagraraot sa pagkatawo as in pigtutuyaw man sa mga kasuratan kan Biblia pun pakampanahon. Nagalao man ang Cardinal na ang mga lider, kontratista as in mga ahensya nin gobyerno mapahiling nin pagka mapakumbaba sa iyang paninimbagan. Sinabi pa niyang noarin po kita makakaukod. Noarin pa mangyayari ang tunay na pagbabago sa mga nakaaging protesta kontra sa mga korupsyon sa gobyerno. Tinaman ni Colonel Tagle na bako sufisyente ang dagit asin tirawarin doon na ang pagbabago kaipuhan pagpuon sa mga tao asin institusyon na may malasakit asin integridad sa nasyon. Inabisuhan niya ang mga hoberes na gibuhon ang kasusupgan nagibuho na kasusupgan sa giraray ang korupsyon asin ipagpadagos ang laban sa korupsyon asin paninimbagan o accountability. Formal na pong naresibi ni Senador Chis Escudero ang ipigserbing show cause order kan Commission on Elections sa COMELEC kontra sa iya may kinaraman sa 30 million pesos na kantidad ng donasyon na pigresibi niya kanakaaging 2022 elections. Sigon kay Escudero, ang sa iyang pagresibi kan direktiba kan COMELEC tsansa para maipahiling niya na wala siyang pagbalgar na maski anong lay sa nakaaging eleksyon. Sinabi kan senador na handa niyang simbagon asin ipahiling na bako totoo ang mga alegasyon asin akusasyon na pigatapag sa iya may kinaraman sa pagresibi ng donasyon. Base sa Article 11 kan Omnibus Election Code, makusog na pigbabawalan ang mga kontratista magin ang mga subcontractors na magtaon ni donasyon sa mga empleyado nin gobyerno. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa Lado Luka National. Good news sa mga jóvenes.
Ini dahil pwede nang mataunan in civil service eligibility ang mga opisyal kan sangguniang kabataan o SK na nakatapos kan sa endang 3 taon na termino sigon sa Civil Service Commission. Pon kan Oktubre 4, pwede nang magsumite rin aplikasyon para sa sangguniang kabataan official eligibility o CSC Regional Office kung saan sila nagserbe sa pinakaharaning Civil Service Field Office. Base sa CSC Resolution Number 2500752 Rules Governing the Grant of Eligibility to SK Officials na napurbaran kan Hulyo 24, minok na ang SKOE na pwedeng gamiton para sa first level position sa gobyerno. Sakop kan SKOE ang SK official na nagserbi po ni pautob ang Sangguniang Kabataan Reform Act o Republic Act 11768 kang Hulyo 1, 2022. Siring man ang mga nagserbi pon kan taon 2018 sangkod 2022 na nakatapos kan sa endang bilog na termino. Kay bahandig di ang mga SK members na nailihir kan katipunan ng kabataan, pati na ang mga secretary as in treasurer na napigdesignar kan SK person. Piglinaw kan civil service, non-SK chairperson, sakop kan barangay official eligibility, asin bako ang SKOE. Pwede man na mataunan ni SKOE ang mga elected o appointed SK officials, basta bako sinda parientes sa second civil degree, ang presenting ilihidong opisyal sa lugar kung saan sila nagsiserbi. Nagpagiramduman ang civil service na pwedeng bawion ang eligibility kung mapatunayan na itanaw ini sa sarong bako kwalipikadong individual o may sinuhay na patakaran. Alas 6:29, iba pang mga bareta, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground
floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa ibang nasyon, nagkaigwapog girarainin pag-itaas kanhelang na chikungunya ngunya na 2025 sa 40 nasyon. Kaibanan mga lugar na haluin lang daing na rehistrong kaso. Pun Enero sagkod Setyembre, uminabot sa 445,271 ang pinagbiryong numero kan mga pinagtutubudan asin kumpirmadong kaso asin 155 digdan na rehistrong nagadan. Apisar kan mga riyon na nakapag-rehistro ng pag-itasin kaso kumpara kan taon 2024, may nagkapiraman na nagbaba ang numero. Ang bako patas na distribusyon kan kaso nagpapadipisil sa pag-aram kung ini sarong pangkinaban na pag-itaas o pagbiyahe kan mga tawong maimpeksyon asin presensya kan namok na Aedes na nagpapaytaas kan peligro kan lokal na transmisyon. Kaibahan sa mga kausa kan paglakop yung kakulangan in immunity kan populasyon, urbanisasyon asin climate change. Padagos man ang pangapudan kan World Health Organization o WHO sa mga nasyon na pakusugon ang surveillance, control sa namok asin kahandaan kan sistemang pangsalod. Business News. Atensyon sa mga motorista, nakatalaan po na ipautob kan mga kumpanya ng petrolyo. Atensyon mga motorista, nakatalaan po na ipautob kan mga kumpanya ng petrolyo sa nasyon. Anay kapitong sunod-sunod na aumento sa presyo kan diesel asin kerosene sigon sa Department of Energy. Igalaoman na aumento sa diesel magkakawat din kantidad na 60 sentimos sagkod 90 sentimos kada litro. Ang kerosene 10 sentimos sagkod 30 sentimos kada litro, mantang maitaas man ang presyo kan gasolina ngunya na simana nin 20 sentimos kada litro. Ipinaliwanag ni Assistant Director Rodela Romero kan Department of Energy Oil Industry Management Bureau ng aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo ngunya na simana dahilan sa reimposed sanctions kan Estados Unidos sa Iran sa nuclear program kaini. Health news, mga tugang aramon tadaw tabi ang epekto kan sa salud kan no rice diet. Istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Morning, BP. Ipinahayag ka mga nutritionist na ang maluto ang panginot na pinagkakuhaan o source ng carbohydrates na nagkataon ng enerhiya sa lawas. Kapag bigla ining tinanggal o hinali sa diet, posibleng makamati ng panduluya, pagkalibang asin pagiging irritable dahil nagbababa ang glucose na tigagamit ka ng utak asin muscles o kalamnan. Dinagdagwa ka mga health experts na kapag dagos ng nawaran ng carbohydrate sa diet, posibleng magitaas ang ketones sa dugo na posibleng magdara ng fatigue o keto flu. Dagdag din na posibleng magkaigo ng nutrient imbalance kung puro protina asin taba ang pigkakaon asin kulang sa fiber, vitamins asin minerals. Kung sa mga eksperto, dahil kay po na dagos na liunan maluto, mas parhay na bawasan sa nang pagkonsumo kini, salidanin mas masustansyang klase arog kan brown rice o red rice. Health news from Newsbase, Mardila, Deng Iba. Alas 6:35 na oras sa Pilipinas. Thank you, Paring Mar. Aramon talo ang latest na report sa kamugtakan kang panahon kay ba si Ariel Samodio. Para po sa tuyang weather forecast ng daw ni Lunes, nakaka-apekto naman sa Southern Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samantala, ang update man sa bagyong nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility, ini yung may international name na Halong, as in nasa kategorya man na Severe Tropical Storm. Uring namatan man ini sa distansyang 2,105 kilometers, sirangan norteng sirangan kang extreme northern Luzon. Iguainin mo niyan, kusog ng Doros na haran sa sentro nag-aabot sa 100 km per hour, as in may pabugso kan Doros na nag-aabot man sa 125 km per hour.
Malayo ning naghihiro sa direksyon na panorteng sulnupan. Sa ngunyan, nababa man ang tsansa na maglawag iniyo sa Philippine Area of Responsibility. Asin kung maglawag man ini sa Philippine Area of Responsibility, inuman di man direkta makaka-apekto sa anuman na parte kan sa tuyang nasyon. Sa maghapon, ang kapikulan dahil man sa mga localized thunderstorms, inaasahan na magkakaigwa din bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagtaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa norteng sirangan ang mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kan temperatura sa maghapon, 23 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:35 nin aga, masulno pa dyan alas 5:32 nin hapon. Alidigdi sa Dewis de Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat Pag-asa sa report sa Kabugtakan Kampanahon. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, katuwang si Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Aluas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa natin.
Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang panginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing maugmang atay, kay puan po na sabayaning proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa ludas ng proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugunan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya may bisyo man o wala. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay. Mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag pong magagalit. Konsuelo lang ini. Digi po mga tugang sa Morning Hirit. Sisay daw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay daw ini. Susay daw ini. Isa daw ini. Nasaro databing elected official sa sarong munisipyo. Pinagrekomendar na magdara perminin kapute. Ta ini mga tugang pipa oranan po din I love you. Garo-grabing do sangga di. Ayo, baka payong pwede na. Pipa dara databi din kapute, tapi pa oranan ka I love you. Hali sa kamidbid ka ning sarong girl. Salbata ng pangyari sa masurtiun man na lalaki ni. Igwa palan ki arog ka ining tao Igwa palan ki arog ka ining tao. Joshua, good morning Joshua. Good morning, Dito. Good morning. Jackpot. Igwa palan. Di ko lang mangireklamuan. Tata. Ano pa men? Ano pa men? Ano pa ma? Kung may ano pa eh? Di lamang sa kabutong ki 5 dulong. Ano nangyari? Sisay daw ini. Asin kaputi talaga ha? Kaputi ang dapat ng badoon. Daraw na? May rason. May rason. May rason talaga. Asin kaputi Aha. Oh, ngunyan. Ano daw? Sisay daw ini. Nasarong elected official. Na? Sa munisipyo. Na? Igre-rekomendar. Na? Na permi ka ngayang magdara ki kapote. Oho. Sige da kayaan oran ki I love you. Halis na kamit bidon kay ring girl. Ay, hindi. Salbat, baka barong-barong yan. Ano ini? Talaga? Kusog na. Tropical, ano na ini? Severe tropical storm. Ano nangyari? Ang problema, nagkukulog na ang payo ni opisyal. Kakaisip kayo ni, kung paano niya papapundon ang girl, na dahil na magparatek sa iya, na terming may kasabay, I love you. Ay, gari makaugmahon man yan. Gari makaugmahon man yan Kawasa dabi pe. Kada pagkaga, matext na iniki good morning. Good morning. I love you. Ay, hinda. Pero taon-taon naman, matext naman. Kumain ka na ng breakfast. Opo. I love you. Ano ba yan? Pagbanggi na. Pagbanggi? Mas nagiging mabuhot na. Talaga? I love you po. Good night. Sabihan mo po na hanggang banggi? Po na hanggang banggi. Nag-uuran ka I love you. Grabe, adi. Problemado si opisyal. Nata. Kung paano na ini mapapundo. Tadain na dama control. Pero ngaya, believe man ako digdi kay opisyal. Nata. Ang ginibo palan kay ni BP.
Pinag-istorya niya ini sa iyang tunay na agom. Igwa ka na? Oo. Igwa ka yan ha? Honesto. Talaga ha? Oo. Inistorya niya? Inistorya. Ngunyan? Siyempre, ma-react sa agom na dagit. Okay. Muya dakan agom, lutobon, asin kumprontaron ang girl. Ano istorya kaya kan kulalapnit? Oo. Nagpuon ang something. Ni official asin ni girl. Sain? Kan magkasabayan ang duwang ini sa pag-jogging. Sinabi na eh. Sinabi na. Ako nang nagja-jogging ako mga pagdomingo baga. Mga alas 8, alas 9 na. Kulang na ang tao dyan pasakat sa Linyon Hill. Nag-walking ako dyan sa Linyon Hill pag Domingo. Kaya hindi ako naka-walking kaso Domingo. Kaya palan, alas 8 ka nagja-jogging. Alas 8 ka nagja-jogging. Nata. Ang schedule kan mga daraga, alas 6, alas 7. Kaya nga, no? Yung sabi ko sa imo. Dapat salungat ka naman sa schedule nila. Ilang na ako naka-walking kan Domingo eh. Kaya pa Santo Domingo sa walking taga Domingo. So walking, naging eating. Ano? So walking, naging eating. Naging eating? ano? Interesado ako naman sa walking. Nag-jogging. Nag-jogging. Nagkamit-bitan. Okay. Pagkod sa mag-abot ang punto, nagsasakay-sakay naman si girl sa auto ni opisyal. Okay. Tapos? Bako man dapat i-BP Henry, may bugon ang tent. Ano? Bako man da, may bugon ang tent. Maluya. Kaya nasisilagkan mga nakakahiling. Ay, hindi. Ano yan? Matagin ka mga, siyempre amay, yasi nagan aldaw. Silag. Digdi na sa madaling sabi, nagkapalitan, andoa, kan sa indang mga cellphone number. Nag-exchange gift. Sinabi na, mga jogging-jogging na talaga. Malay nga, tadi ka nag-jogging mo niyan. Kaya ako talaga nang Domingo, pipa siguro kan mga 8 or 9. Magmainit o bako, kaya kung mag-walking, tayo na pasakat sa Linyon Hill, may mga kahoy. Dahil kang problema. Diba? Correct. Ngunyan, nagkapalitan ki cellphone. Nagpalitan ki cellphone number. Tapos? Nagturo text. Digdi na nagphone. Laining si girl. Tig pa para pauranan ka I love you si opisyal. Kaya sigon sa kulalapnit. Ngaya boss. Pirmi ka magdaranin kapote. Nataman tabig po. Pig-inutan niya o sugal so na-inot? So, saan nga inot? So lalaki? So lalaki? Pasakay na nga ni sa auto. Dahil so lalaki ang na-inot na nag-text? O tapos ba, surusumbong siya? Tapos, siyempre, naghaloy-haloy. Sigel, apretado na. Yung mga makatakot na mga aktasyones. I love you po. Good night. Mga makatakot na mga hero-hero. Ngunyan. Sabi kan kulalapnit. Ngaya boss, permi ka magdara, kapote. Kapote ngayang darahon mo, bako payong. Takon oragan si Agumo, iyo pa nang gamiton palatak mo. Ano man ang strategy ito? Sinumbong niya man sa agum niya? Anong strategy ito? Siyempre, takon mag-abot ang panahon magdara baka conscious na siya, baka kwa na siya, na problema na siya. Baka mabasa, ininutan niya na. Ininutan na. Kaya man gayo. Pinahiling sagong. Pinahiling sagong. Gari-maray man na, nakaukod ako dyan ha. Di ba ga? Gari-maray man na istalya na. Kali do'y madakop. Itaram na. Maski ka may, sa imo, may girlfriend ka. Gari-maray na, pwede mong, dali daw. Never in my life. Adali daw kung efektibo sa iya. Garo. Kung day ka malatob. Di ba ga? Pag day ka malatob, o day ka marapas, i-share mo sagot. Tagaro efektibo man talaga. Pirmi kang mararapas. Ano? Pirmi ka ng mararapas. Kundi, pag nag-amin ka, 50% sa nakan kusog.
Pagsunada ko talaga, 105% an. Leave me breathless. Ayun na. Pangyayari sa mauraro. Ang darahon mo ngayon, boss. Ang darahon mo ngayon, perme, kapote. Ako ngayon, payong. Okay. Ako managit siya, gum. Iyo pa nang ipanglatak sa imo. Okay. Ay, nako. Oha. Dahil na pa siguro. Maluya. Maluya. Pero okay man, pero it's a kind of good strategy. Honesty. Sa ko pwede ito. Honesty. Gary, honesty baga? Honesty is the best policy. Di ba? At i-kwan mo daw, i-apply mo daw. Pag may nga pag para turutik si mo, may mga kairibay pa kaurong-urong ka. Istorya mo. Istorya mo. Unibay ng tingnan. Para ako ng ting sa kuya baya. Di ba? Ay, mag-ingat ngayon, oy. Siguro ngayon kung kaya. Di ba? Kursunada ka ngayon. Ano? Kursunada ka. Yung nga ni, ayun ng tingani. Kwenta na napagalako ka kasimbag. Di ba? Kung medyo efektibo, saka mag-gusto yan, ha? Tayo mo na sa mga magsyuta. Kay kwan mo. Ano? Kay, ano yun eh? So nagkipirit na kasod maguli. Tulong. Ayun na. Okay, sige. Siguro ang ani, boy. Ayos sa boy. Joshua, goodbye. Ano ba yan? Ay, nako kita. O bueno. Mga sarawayon, tabi. Sabagayo, gano. Gari maray man ang kwan ito, Sige, adalan tada kung applicable ito. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Morning. VP Maninaga. Yeah, good morning. Istorya ni Joshua, ganito kulao nito. Gari maray man na strategy ito, Diba? Paging dakula ito. Dakula. Anong dakula? Tupuso. Iyo nga, istorya mo, di ba? Nganing mabasa man ito kiba kanago mo, gari medyo abkuang kakiliitan, no? Dahil istorya mo na nga ni. Pero magkakadaking ka, tayo posible yan, gari. Hinda. Kapag malat si misis mo. I-try ta mo na, kasa soltero mo na daraga. Si Diyos sa sumapraktis, iyo. Dapat pag aprobado, i-broadcast mo na sana. Kung efektibo, di i-share ko sa imo. Mas ang araw mo kayo, nakula ko nito, BP. Kaya na-inlove to lang babae. Ako sa linggo. Ko sa linggo. Okay. Karaman mo si Joshua, magpadakula man siya. Okay, amigo, salamat. Ano ba yan? Hello, good morning. Good morning po. Hello, good morning. Hello. Sige po, salamat. Ay, ano ba yan? Sige po, may nagpaparaapod na days ko. Arog kayo ni... Madali lang ha. Hello. Hello. Wala. Arog kayo ni po, ang number ko na pwede po nindong i-text o apudan uni. Madali lang. Agupay ni. Hello? Okay. Alright. Arog kayo ni. Ako, gusto kong maging honest po sa indong mga listeners ko. Arog kayo ni. May number akong duwa na piga-announce ko sa on the air. 0928-777-5548. 0966-203-0034. Globe and Smart po yan. Ako po, may gawa akong personal number. Gawa po akong personal number. Gawa po akong personal number. Ngunyan,
kung importantihon po na maray na nakuha nindoan sa kuyang personal number, i-text po muna nindo ako po. Yo. I-text muna po nindo ako kasi di pa ko nagsisimbag ki call na day po sa kuya naka-phone book. Paano kaya kadakol na akong experience dyan sa mga apod na yan na day ko tabi midbid ang nag-aarapod kung ano-ano ang igwa kay may pigahanap sa kong mga tawo. Tandod ako ining number kong ini na personal na kampo sa Globe na-assign nila sa iba. Na-assign nila sa iba. Pig-surrender baga po yan, di ba? Pig-surrender yan. Pag dahil mo na pigagamit. Doon ako, na-assign po ini sa iba. Kaya kadakol ka nag-aarapod sa ako, may naniningil. Igwag ki, pigahanapan akong mga ngaran ki mga kung ano-anong pig-aranap sa ko. Yan nga po si Sherry, kung ano-anong mga pangaran. Kaya po, mag-text kung halimbawa, nakamo sa personal number ko, i-text mo na po ako, ha? Para po kita magkahoron. Iyo, okay. Hello? Sir Daddy. Hi, yeah, good morning, Neil. I love you. Natusuntakan. Kung mayo itong clone na politician, pag-una ko ito ito. Bako ba ako politiko, natusuntakan dyan na. Naramdaman ko lamang nung college kami, may matchat sa imo. Sabi, Sir Daddy, may project po. Reply ka. Mayo manini. Tapos ang reply ni Nini, I love you, Sir Daddy. Natusuntakan. Pero maurag ka, Sir Daddy. Ang reply mo sa iya, Nini, dahil ka digdi mag-chat sa smart, duman ka sa Globe. Gababuha ka. Sarawayan ka. Sige, good morning. Ningmil na ini. Estudyante ko dati ini sa Bicol University, si Neil Alfonsilona Soler. Sarawayan ka nila. Hindi mo mahapot kung may project, maduman sa chat group. Sir, may project po kita. May due date po kita. Nga ko dai. Kuno nagluwas-luwas naman sa chat group mi kita. Good morning, Neil. Salamatan tabi. Ang mga di kayang kabatch ni Neil Lunas Soler na mga kabatch niya sa Bicol University ka ito. Aloy na siguro perang taon na kita, Neil. Siguro 8 years ago. Mga kuan ini, mga ano yan? Mga pilya ang kadagla. Ano pigtata? Nagura ng I love you sa chat group. O bueno, maparam na kita tala, 7 na po. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. Sige, oy, happy birthday graday. So second born son ko, si Darren, birthday ko niyan. Happy birthday, Darren. Baka masigilin ni kan mga classmate niya. Birthday ko niyan kan ikadua kong aki. Happy birthday, Darren. Alright? Sige, mga tugang, salamat kan sa iyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa nga hapot. Masunod na DCGB Bareta alas 7. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Asin po si Jasmine Balon. Good morning nga pala kay Bossing Oka dyan sa Oscar ba yan eh? Oscar. Good morning. Dahil kamalingawan na lalaki ini. Kay Sir Oscar Baloloy at saka kay Ma'am Shi Baloloy dyan po sa Santo Domingo. Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2.